plizier konferans lor bann fam. Konferans ki finn plis mark listwar ti deroul dan Beijing an 1995. 1995, katriem konferans mondial de fam. Enn moman istorik pou tou bann fam dan lemond antie. Pandan de semenn, 17 000 partisipan, 30 000 aktivis ek bann reprezantan 189 pei finn adopte deklarasion e le program daksion de Beijing. We are all witnessing a historic moment, a moment which is characterized by unprecedented solidarity. This solidarity is reflected in one principle. This is the principle of equality between human beings, equality between women and men. If there is one message that echoes forth from this conference, let it be that human rights are women's rights, and women's rights are human rights, once and for all. Zame avan, otan pei finn pran sa kantite langazman la pou defann drwa bann fam. Zame avan, ti finn ena enn plan daksion ek enn sours dinspirasion osi konple pou restor drwa imin bann fam dan lemond. Zordi, 25 an apre, finn fer boukou progre dan 12 sekter ki program daksion Beijing ti fer bann rekomandasion. Zordi, nou fier pou dir ki kondision bann fam ek bann zennfi finn bien ameliore dan nou pei. Saler minimum pou tous finn met misie ek madam lor mem pie degalite. Se parski mo trouve ki dan lemond antie, finn ariv ler pou nou fer plis zefor pou nou ariv a legalite ant misie ek madam. O nivo nasional, nou partaz sa refleksion la. A Moris, li vre ki nou finn fer boukou progre pou amelior sitiasion bann madam, me finn ariv ler pou ki nou akseler nou bann aksion. Mo minister finn donk swazir pou akse sa zourne la lor tem Accelerating the Realization for Gender Equality. Depi 1975, Zourne de la Fam, se enn zour kot nou non selman selebre, me li enn lokazion pou nou fer bann refleksion aprofondi lor drwa bann madam. Azordi, lemond antie pe selebre zefor, progre ek kontribision bann madam dan lasosiete. Mo anvi profit sa lokazion la pou remersie tou bann ki finn milite, ki li misie, ki li bann madam, lasosiete sivil, tou bann institision. Zot milite pandan boukou lane pou ki drwa bann madam respekte. Fer rekonet drwa bann madam. E mo bizin salie osi bann misie, parski dan sa lalit la, li dimann, biensir, langazman de bann madam, me li dimann osi langazman de bann misie pou nou kapav atenn bann lobzektif ki nou finn fixe. Mo osi, mo ena enn panse spesial, enn pou tou bann dimoun ki milite pou fer lakoz de la fam avanse. Dan lepase, komie pa avek nou aktielman, e mo salie le kouraz de tou bann madam ki pe travay dir, ki zot dan karo, zot dan lizinn, zot pe fer zot ti biznes, e sirtou osi dan lakaz, sa travay ki zot fer, ki mo bizin dir, malerezman, bien souvan, pena non selman enn rekonesans, me pena mem enn lapresiasion, donk, de sa kontribision enorm ki zot aporte o nivo de lafami e o nivo de nou sosiete.